Pini pi apotsi press meet kangni pon ma labangso aputhak thanthe aphrang neli chepachini pon ingtung la nelidung kedo. Nelidung lapunat kedo labangke Diphu District Committee KSA along propaganda secretary akehai Mohesh Teron lapen nelidung kedo alangli abangke Jonason Bey, Diphu District Committee along a members lapen halapu dolang Diphu District Committee along alangli ta members lo, Jemabel Terang. Lasi pini labangso aputhak press meet kephat pon tongsekot pen kephat pon nangkok abangke lalo, jasemet pet kaphere meme. Ilitum isi kaphere meme ang-ang alongsi do, kadokave Karbi Anglong arat do-an setame isi cheroktok pen alert kedoji, halabangso kapachini ponji aphansi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong ahin pen labangso chophat pon alam abangke lalo, jasemet pet non malom penang an social media along setame theklonglo, ilitum Assam angkang along jasemet pet eviction kepedo pon, labangso eviction kepedo pon ilitum aphan Karbi Anglong along kaphere meme abangke lalo, jasemet pet patumi dik pen setame ilitum along kaprek kaprek adim prekjam mate honthe meme lapuson kethek ponlong do. Jasemet pet Bokolia along ason setame thek ponlonglo, lapen Manja along halapu Dimapur kedam a-road along setame dak ta honthe meme thek ponlongsi ketoi lapuson setame dolo, jasemet pet Borlangpher, jo lason thakthak si kaprek kaprek adim along setame, Bokajan along setame ilitum thek ponlonglo. Lasi lapuson pulotangte ilitum kaphere meme ang-ang abangke lalo, je ilitum ingsamjin kai ateng cheroktok te pen jongsi dolo pulotangte mo halatum kevang settle det aphi abangke ilitum latum aphan kiplung abangke ilitum sapso akatora dokokji. Ilitum non ta practically thek ponlonglo, Rongnihang along ason abangke lake mentumi aningkan pensi nangdolo, pini arni ilitum plung nang pule ilitum Karbi Anglong arat thurpak setame ladak abangke asapso katora dokokji. Chipudamlo pulotangte kechokche abangke methang along ta kechokche dokok, ilitum Karbi chipudamlo pote Karbi angbong setame kechokche dokok. Lasi non setame lalo, jasemet pet jongsi ajo no, anerlo no, adap no, arni kangsam no setame ilitum honthe meme jongsi dolo pulotangte halaso adim along kelang kacharidun abangke kadokave Karbi Anglong solangdo arat atum setame a-responsible abang dolo. Jongsi honthe meme jongsi dolo pulotangte jasemet pet komane komane arong along jongsi dolo pulotangte haladak GB doji, SGB doji, alangtum setame kelang kacharidunji aphansi neli kadokave rong along, rong asar atum aphan do-an setame choningrilo lapen jasemet pet hamphang asong atum setame jasemet pet alert kedo pen kelang kacharidunji aphansi nelitum ahin pen, ma neli ahin pen setame alanglitum aphanta choningri patikrimlo. Athe kopi apotlo ma pulotangte jasemet pet non Dhubri along ason abangke, aphrang abangke Dhubri along abangke ilitum langdamlo pota hadai hai hadak abangke jasemet pet Hindu atumsi aphai pen a-population pen setame ke-ong abangke haladak ilitum Hindu atum aphansi thekdamlonglo, setame non abangke haladak Dhubri pu adim along abangke ilitum Muslim akhei atum mate la angbun keding atum ke-ong munak ajoine haladak abangke Hindu atum aphan state government pen halatum aphan kaprotectji aphan arm license kipi ponji aphan setame alanglitum cheparai pon nangkok angdeng ansi dokoklo. Lake phere meme angtheklo. Lason thotsi non setame ilitum ladak adim aklong abang jongsi pibomlang pulotangte mo aphi ilitum kiplung thuji pu abangke lake itum mathadam un-edetji. Lasi neli kadokave atum aphan setame kachiningri abangke lalo, ilitum non cheroktok pen kedoji aphansi kadokave atum aphan setame chiningrilo. Lapen ilitum thekdamlong todap tumi pen setame ilitum social media along penang an atum ke theklong thaipo. Nagaland along haladak Nagaland atum a-government, Nagaland government atum abangke jasemet pet social media along setame alanglitum abang isi pachinilo je ladak abangke nanglut longle lapen nangkepelut longji aphan setame nelitum abangke dak ke khang khethipji pusi Nagaland government atum abangke pachinilo. Lasi non dak setame only hamphang asong chot lapuson mai kalidetji, nelitum apor jongsi cheton pulotangte morning sam penang an apor law and order aphan kechikidamji aphan setame nelitum kengkam abang chejorji, alanglitum aphan setame jasemet pet non malom cheroktok pen masapso corporate apet pen keklem kedamji aphan setame alanglitum along an pelepo. Lalo pulotangte ladak abangke ilitum penang an jasemet pet la kedamtang setame nane Rajasthan pen kevang atum, mane itum ke potola lason tovar ari di nangkejor, lason setame thekponlong lalo pulotangte penang an atum ai chingki chethanpo, documents pini ni check po toijui, lason setame dolo. Lasi non het jong setame lason angthek jongsi nangklanglo pulotangte ketoi alangtum aphan karju kapatirtok dun abangke lake anuttin ta responsible dolo. Lasi kadokave Karbi solangdo arat atum aphan sitame kachiningri abangke lalo, non lom cherok tok pen asapso kedoji aphansi chiningrilo. Athe pi apotlo ma pulo tangte haladak atum jongsi do thai avelo pulo tangte non amat abang ilitum kethekdam long abangke angring abangke jasemet pet adim longthom vet, longthom vet pulo tangte nalo Nagaon lapen Hojai lapen ke Karbi Anglong. La longthom long abangsi latum vangji sita vangpo. Lalo pulo tangte ilitum dak abangke komane ke chechini chethek pen, komane ke mesen, komane ke adon arap dokok pu amen pen Karbi atum mata thangthe non ako padonang chiklo jonni jonthom vet jile popo list pidet. Lason sitame do. List pidetlo pulo tangte lake angkur nangchesaklo. Pijo pijo pen meplung munlo. Lasi kadokave Karbi solangdo arat atum aphan sitame chiningrilo. Haladak pen kevang atum aphan non jasemet pet kevang atum aphanlo pote list kipi, bhara kipi sitame ington ponkokji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningri patikrimlo. Jasemet pet laso adim along jongsi list kipi pen bhara kipi chinithudet pen patoite pen social media platform along pachinithudet pen sitame patoite pen alanglitum patoite pen pithubomlang mo akesung dokok pulo tangte labang halabangso arni abangke amuka lak ta Karbi lo Karbi lo pu chinghon rapet ning ilitum ke ok isivet pu amen pen abangke ilitum mathathedetpo laso arni abangke. Athe pini arni penang an adim along sita methang kechokche ajoine si laso angdeng an nangleroklo pusi halaso arni sitame emahang abang chelangledetpo. Lalo nelitum ahin pen pachini abangke. Lalo non amat abangke.